lokasi kebakaran satu dulu. Samo Pak RT nah. RT, Pak Ustad ya. Nah, Pak Ustad, Pak RT, baik kito cek. Iya. Lokasinyo. Pinggir sungai nian, Pak RT, ya? Iya. Oh, pas lah, tapi sikok akses masuknyo, eh. Ya. Di sini bae, Pak. Iyo, sini bae. Lapangan katik sini kan. Nah, ini termasuk jugo kan kebakaran kemarin? Ini dari sini api tu mulai. Heeh, heeh. Rasa. Sampai sungai. Sampai sungai, mano sungai, Jak? Oh, sampai pinggir itu, eh. Pinggir sungai ini kan. Benaran Pak RT ni kawan seliting aku. Bos Sahang, Aryo. Nah, lokasi kebakaran kemarin. Wih, banyak jugo, Kak, eh. Sini bae dak tu, Yok? Ini agak lapang sini, nah. Iyo. View-nyo di sini jugo, kan? Sebelah sini. Nah. Dampak kebakaran luas ini. Oh, kebakaran galo. Bagusnyo sini bae, ado agak lapangan dikit kecik itu nah kan. Pacak barang-barang jugo kan ado pagar situ kan. Dak pacak wong nak nyelip maksud aku tu. Kalu dio di dalam, insya Allah sih dak ado terlalu ini. Heeh. Kalu dio di posko, di pinggir jalan seperti itu tu. Itu nah, yang gek besempal-sempalan gek. Iyo, iyo, memang tempatnyo umum. Iyo, umum. Nih, kupon udah siap untuk warga sama untuk anak yatim. RT. Nah, ini Pak Ustad ini. Ini Pak RT jugo nih, ini polisi nih, kawan seliting aku nih. Nah, ini lokasi nah, kebakaran nah, pinggir sungai. Banyak habis rumah.